Asa sesa salpuhon saluhutna dosa pangalaosion nami i, asa tung denggan dalan na olo hami manjalo di angka pasupasu na sahat tu ganup hami. Jalo ma Amang tangiang elek-elek pangidoan nami on, laho hupasahat hami holan tu bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jadi, kita juga harus percaya kepada Tuhan kita. Di balik penderitaan ini, ada yang indah. Ada yang indah. Rencana Tuhan untuk keluarga ini. Tuhan nami, keluarga nami, na mustahak di tonga-tonga nami, apala di bagasan tingki on. Ale Amang Pandita Basa, ndang tarbaen tutu so marsak na be ateate roha nang pingkiran nami. I ma sada ama na hinaholongan ni roha nami sian tonga-tonga nami. Ale Amang Basa, na maporus do hami tu adopanmu, mangido gogo, mangido panggogoan, tarlumobi Tuhan. Asa Ho ma na mangapuli roha ni ina nami. Suang songon i anakku, suang songon i hami saluhut na pungu dison. Na manganduli hami, asa margogo hami. Jala mangido haporseaon nami, na ro sitabus. Baen ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosa nami songon sesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami dohot tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng-lelengna. Sungguhlah Tuhan Yesus memanggil, memanggil aku dan kau. Keluarga, istri dan anak-anak, menantu dan atas berpulangnya orang yang dikasihi. Semua kami yang hadir pada sore malam hari ini, kami terus memberikan dukungan, semangat, doa bagi keluarga yang duka. Terima kasih Tuhan, hadirlah di tengah-tengah ibadah kami yang singkat ini. Di dalam kasih Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bagi orang yang percaya kepada Kristus Yesus, bahwa orang tua yang telah dipanggil oleh Tuhan, dia berpisah dengan kita, tapi dia pergi kepada Bapa di surga. Duka cita sesuatu yang selalu dihindari orang. Berusaha untuk tidak mendapatkan hal ini, kalau boleh dilewati. Tapi sisi kehidupan manusia seperti ini tidak bisa dipisahkan. Ada duka, ada suka, ada suka, ada duka. Tidak selamanya kita terus tertawa. Dan tidak selamanya juga kita terus senang. Yang percaya bahwa firman Tuhan senantiasa menjadi penghiburan bagi mereka. Dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Oh, tiada. dibacakan oleh Bapak kepada kalian semua. Terima kasih. Untuk melihat, yaitu keluarga dari Bapak kami yang dari sini. Jadi, kami mengucapkan terima kasih banyak dan diberikan keluarga, apa, Arepa yang sepatah dua kata untuk penghiburan bagi keluarga buat abang kami. Begitu juga buat Amang Pendeta yang diberikan firman Tuhan, semoga itu jadi berkat dan bisa terhibur buat keluarga abang kami, terutama anak kami si Febrian. Saya sekali lagi Songon i, pasangaphon nami do hamuna songon anggi parhundul nami. Boha anggi parhundul, hamu ma songon uluanta di bagasan tingki on, na sahat tingki tu hamu. Gabe jala horas ma di hita, angka parhundul, angka parhundul. Anggo roha nami nian, songon biasa, songon dia ma na hutobu Jakarta on, di tano parserahan on, songon i ma na taulahon. Alai anggo didok rupani molo di Samosir do ulaon, molo di berena do nang na jumolo, laos tulang na jumolo. Alai na biasa taulahon, anggo di Jakarta na balo on, ma di parserahan on, sai molo hulahula do pasangan, alai anggo pasangan hita na roha, jangka mata i, tarsongon i do binasa, songon dia ma na masa, na taulahon na di Jakarta on, di Jakarta. Songon i ma taulahon na roha. Songon i ma pasangan hulahula. Jadi, mauliate ma. Jadi, dos ma rohanta ate. Molo tung nai hami songon tuan. Ala songon tulang. Waduh, ai. Tadok memang i Jakarta on. Songon na dokkon nangkin i rupani. Ba, ala naung jumolo nang bere nami. Na biasa huulahon hami. Hami do songon uluan. Alai sogo molo nunga tua bere nami boru, ba tong ma hamu. Alai ndang pe songon i. Tong ma pasangaphon nami hamu anggi parhundul nami. Wah. I do nangkin na mandok aha ni parhundul. Molo na di Samosir do boanonta, na di Samosir boanonta boi do i. Alai molo di hita na di Jakarta na balo do boanonta. I na ndang roha tarsongon i do na. Alai nang pe na di si roha do. Ai godang tu i laut do si roha sibaen masa. Singki sinalenggan, terjadi mana rumenggan. Dos rohanta, laho mangulahon na denggan, songon dia na denggan rohanta, i ma tabi. Dos rohanta. Santabi ma jolo di hamuna hulahula nami dohot tulang nami. Marsomba hami jari-jari sampulu, pasampulu sada simanjujung nami. Anggo paniroion dohot angka poda, lumobi pasupasu sian hamuna horong ni hulahula nami do tu hami boi. Alai anggo na somal raja nami di huta nami di Dolok Sanggul, molo berena do na parjolo dialap Tuhanta, tulangna do Raja Siambangan. Alana parjolo mangalean parompana, laos parpudi pasahat ulos parsirangan. Alai molo ina parnitubu i do, baru ma di hulahula. Tarsongon i do na somal di huta nami, alai i pe raja nami, hamu do haha ni parhundul dohot anggi ni parhundul di hamu na dua, masiaturan ma hamu. Alai na somal di huta nami, songon i do raja nami, mauliate. Mauliate ma raja ni boru. Molo tung songon i hata horongmuna, tangkas hata horongmuna langsung. Molo hata nami raja nami, songon on do na masa di huta nami. I tori do horongmuna, asa hata sipasangapan. I do dalan, tarsongon i do, ndang pasangapan. Di huta nami na masa songon on ma raja nami, ai ma dapothon hamu do hami. Oh. Na masa di lubangmuna, gabe jala horas. Mauliate. Mauliate ma raja nami hulahula nami. Jadi, mauliate ma di hamu amangboru nami, di putus dapot sun, di na marok songon i ma nang di parhundul nami. Sungkun-sungkunmuna nangkin amangboru na parjolo, ba, na marhite hita i na roha, tatorus ma di hata nami ma i. On hupasahat hami ma tong tu anggi parhundul nami. Dos ma rohanta, boha di hita, horong ni hulahula dohot tulang. Jadi songon i ma amangboru, jolo mangkatai ma hita, asa mardalan togu. Mauliate, di na uli di hata paniroion sian hulahula nami. Songon i ma, di hamu ma jolo tingki satongkin, asa masipadosan tahi hami. Parjolo naeng patorangon nami, ia hami marga Sihite, sisada ulaon dope hami di Jakarta on. Tolu hami pinompar ni ompu nami Toga Sihite, Pande Raja, i ma nuaeng na marsitaonon apala di ombas on Siahaan, si Guntohut, si Paidua, i ma Silitongan di doli nami, dison do nasida, Siampudan mandohoti ma. Jadi sisada ulaon dope hami raja nami, ulaon na metmet na balga di las ni roha nang arsak ni roha pe. Alani i lehon hamu jo satongkin asa hupados hami jo tahi nami. Songon i ma di hamu amang doli Sibitoma, songon i nang siantudan. Ndang pola ganjang be dohononku hasian, holong dope ahu holiholi sangkadian ho do ahu hita na marhahamaranggi sisada ina sisada ulaon sisada las ni roha. Di ulaonta sadari on, tangkas ma ala ho do nuaeng hubereng dison na ro, langsung ma hupasahat tu ho pangkataion on. Ho ma na mangalualuhon na masa di hita, na mangalusi annon angka paniroion sian hulahulanta. Urat ni dangkana do urat ni rantingna, hata ni hahana do hata ni anggina. Molo tung anggi doli pe nuaeng na gabe raja pasahathon hata na uli hata na denggan dohot alualunta tu hulahulanta, hupasahat ma tu ho. Botima. Langsung ma jalo. Mauliate ma di hahadoli nami na pasahathon tu hami tu anggi dolimuna di pangkataion na laho mangalualuhon na solot di bagasan rohanta apala di tingki on. Alani dos ma rohanta angka amang, suang songon i nang di hamu angka lae nami amangboru nami. Rap ma hita mangadopi hulahula dohot tulangta. Tarlumobi di hamuna dongan sahuta nami. Raja ni dongan sahuta, jonok partubu inna, jonokan parhundul. Hamu do angka amang na sumolhot mangida damang on, manang na dia-dia pe damang on di jabuna. Ianggo hami angka dongan tubuna na dao jonok do. Alani amang, boha, dos ma rohanta. Hami ma mangalualuhon ate. Mauliate ma. Songon i ma di hamuna saluhutna hulahula dohot tulang nami. Raja nami, marsantabi ujung hami molo tung di pamuhai ni pangkataion nami. Tung maradophon hamuna hulahula nami Raja Siahaan. Hurang malo hami raja nami laho pasahathon hata nami. Alai tangkas nunga hubereng hami di sada ni rohamuna raja nami maradophon tulang nami Raja Simanullang. Mauliate ma di lambas ni rohamuna angka tulang dohot angka nantulang. Hubereng hami do sian nangkin nunga dison hamu tulang hulahula nami Raja Siahaan. Mauliate ma di haradeon ni rohamuna. Songon i ma nang di tulang nami dohot bona tulang nami Raja Manullang. Raja nami, tulang na basa, angka nantulang na burju, diboaboa nami tu hamuna. Di naung jumolo beremuna, di naung jumolo helamuna, sian tongatonga nami ro hami mangalualuhon angka na solot di bagasan roha nami. Alai andorang so huandarhon hami angka na solot di bagasan roha nami, lehon hamu ma jo partingkian raja nami, asa hujahahon hami songon jujur ngolu di damang na jumolo on. Songon i ma pangidoan ni elek nami raja nami. Mauliate ma amangboru, ulahon hamu. Jadi songon i ma di hasuhuton, tapasahat ma jujur ngolu ni damang. Jadi mauliate ma parjolo dipasahat roha nami tu hita saluhutna amanta raja nang songon i inanta soripada. Tarlumobi ma tu hamu horong ni hulahula nami nang tulang nami, suang songon i nang tulang rorobot. Nuaeng jongjong ahu dison songon paidua ni suhut laho patariashon songon jujur ngolu ni anggi nami naung jumolo dialap Tuhanta. Amang raja, ia anggi nami on na margoar Pasontar Sihite, tubu ma di ari 5 di bulan 6 taon 1963, manang genap ma usiana 58 taon 7 bulan. I ma na tinubuhon ni ama nami Willy Sihite na mangalap boru ni ompung nami boru Manullang sian Hutabalian. Amang raja, ama nami on torop do ianakhonna, opat na baoa, opat boru. Jala baoa na parjolo i ma angginami na margoar si Bonar Sihite, na mangalap boru ni raja i boru Purba sian huta Lumban Gorak di Dolok Sanggul. Na paduahon si Oslan Sihite, mangalap boru ni tulangna boru ni raja i boru Manullang. Na patoluhon na margoar si Pantas Sihite, mangalap boru ni tulangnami Tinambunan sian huta Pusuk Parlilitan. Na paopathon on ma rajanami na tapaadop-adop on. Ia ibotonami adong do opat, na marhamulian ma tu anak ni amangborunami na mora i marga Simamora, hutana di Sosor Gonting. Mangalap boru ni raja i Tong Manullang sian Silagalaga. Na mangalap marga Sihombing anak ni amangborunami sian Lintong ni Huta. Ia ibotonami na paopathon, i ma na marhamulian tu anak ni namborunami sian Sipulok. I ma anggo di parpinomparon angka tulang na basa. Jadi anggo angginami, i ma anak palimahon sian ama dohot inanami, i ma na margoar nangkining Pasontar Sihite, na mangalap boru ni raja i. Rajanami. Basa ma Tuhan, dibasabasahon Tuhanta ma di nasida, dakdanak baoa sada, boru opat. Ia boru na parjolo, i ma na margoar si Rina boru Sihite, marumur 32 taon, ndang marhasohotan dope angka rajanami. Suang songon i nang boru na paduahon, na margoar si Heni boru Sihite, nunga marumur tong 28 taon, tong dope ndang marhasohotan. Anaknami ma na patoluhon na margoar si Febri Sihite. I ma na mangalap boru ni raja i, boru Harepa, jala nunga dibasabasahon Tuhanta sada dakdanak baoa di anakkonnami on. I ma na gabe panggoaran ni anggi dolinami saonari Ompung Sio. Jadi pungu ma rajanami parpinomparon ni anggi dolinami on naung jumolo on pitu halak. Jadi tu parsahitonna ma, marsahit ma angginami on nantoari manang Minggu jam 18 manang jam 6 sore. Diboan ma tu rumah sakit Kartika Husada. Jala tontu do parsahiton ni angginami on. Jam 2.30 manang sekitar 8 jam di rumah sakit, dinyatakan ma angka tulang nunga be marujung angginami on. Pukul jam 2.30 pagi sadari on di tanggal 17 Januari. Jadi songon i ma angka tulang na boi hutariashon hami tu hamuna, jala disangkapi hasuhuton do molo paradianan parsatongkinan di angginami on, taruhononta ma imana marsogot tu parbandangan, i ma TPU na adong di Jatisari, Bekasi. Jadi songon i ma anggi doli na boi padodoronku songon jujur ngolu ni on ama na tapadopadop on, las i ma annon na samu mangkatai do angka tulangta dohot ina-inanta partingkian on tu pasahat. Mauliate ma di hasuhuton bolonnami naung pajojorhon jujur ngolu ni damang na tahaholongi. Rajanami, tulang na basa dohot di hamu saluhutna hulahulanami. Adong do hata ni natuatua na mandok, ndang simanukmanuk inna sibontar andora, ndang sitodo turpuk siahut lomo ni roha. Ia anggo di hami nian tahinami, tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Naeng singkop nian sude parianakhon ni amangnami on, molo naeng dialap Tuhanta pe imana. Alai i ma rajanami, angka tulang na basa, hulahula na burju. Tangkas do di jujur ngolu na jinahaon ni dongan tubunami, ndang pola bagas parsahiton ni damang on. Na ari Minggu dope berkegiatan, laos borhat ma ibana na so borhat. Alani i rajanami, gok ni lohami mandapothon hamuna saluhutna hulahula tulangnami, mangalualuhon na solot di bagasan rohanami. Asa tuturi hamu ma hami rajanami, di na paborhathon damang na taholongi on tu parsatongkinan i. Na parjolo rajanami, mangido mangelek hami molo tung sala hami na mangalualuhon, denggan ma raja i paturehon. Ia tahi dohot rencananami, angka tulang na basa, di parborhat ni damang on, mangido mangelek ma hami songon i ma di parpinomparon na hurang singkop di hita sihabatahon. Marboa habaenon ma hamu angka tulang, marboa habaenon ma hamu angka hulahulanami na burju. Molo tung hupangido hami pe ulaonta marsogot partuat ni damang on, ulaon sarimatua. Tung uli ma roha ni raja i laho manuturi. I ma na parjolo tu alualuhonnami, partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di keterangan ni amangborunami. I do tutu molo adatta, ala nunga marpahompu, nunga Ompu Siodoli, tongtosna tu sarimatua do. Molo sian hami tulang, ba, mandok mauliate tong hami tu hamuna amangboru, ala nunga tangkas hamu nangkaning pasarimatuaon ni berenami on. Satolop ma hami di parborhat ni berenami suhut sarimatua. Ala nang pe songon i amangboru, pasahat ma jo tong. Pasahat hami ma tu hamuna. Gabe jala horas ma di hamuna hami paruntulnami. Jala roha pinarsok, tangkas ma pahompu ni on, hela nami amangboru nami on. Sian hami pe sian hami hulahula, gabe jala horas ma, patut antong ulaon sarimatua, gabe jala mauliate. Jadi, di saluhutna hulahula tulang, pasahat hami tu hamuna. Jadi, mauliate ma. Ia hami songon tulang rorobot Raja Panjaitan. Ia ma songon na mangguhi las ni roha ni amangborunta jala na masa di huta nasida. Ba dos ma tahinta na rap mangoloi ma hita disi, mauliate. Mauliate, jadi satahi ma hita ate. Jadi songon i ma amangboru. Mauliate. Satahi hami di parborhat ni berenami marsogot, sarimatua ma, pasahat hami disi. Mauliate ma di hamuna tulangnami, hulahulanami saluhutna. Tung malambok pusu hami di pangidoan elekeleknami di olophon raja i. Na paduahon rajanami, asa jojor ma hutariashon hami pangidoan elekeleknami. Na dia ma na annon na hurang singkop di roha ni raja i. Mangido ma hami asa tongtong tutu di hamu hami. Na paduahon rajanami, mangido hami, ala tangkas do amanami on beremuna da tulang Raja Manullang. Hamu ma didok rohanami laho pasahathon ulos parpudi manang ulos saput tu amanami. Molo sian hulahula raja i Raja Siahaan, ujung ma hupangido hami sian raja i. Molo sian bona tulang, tulang rorobot, dohot hulahula na marhahamaranggi dohot hula parsiat. Rajanami, marsomba hami tu hamuna saluhutna hulahulanami molo tung parbue pir dohot hata pasu gabe pasahaton, nunga tung mansai las rohami. Sidok boti hami rajanami. Mauliate ma amangboru. I do tutu titosna molo adat Tagumbang, ala on nama parpudi sian hami tulang tu berenami, molo hami tutu memang sibaen saput ma tu berenami on. Na paduahon nangkin saotik amangboru, ala las hami do bona tulangna. Boha amangboru, las i ma sian hami manang situtu tondi ma annon sian bona tulang, boha? Na uli tu. O i ma ate, ai na rohanami ala hami na bona tulang, ate Ia aha do anggina dison, manang na iboto ni bere nami, na rap iba, alai na denggan ma amangboru, molo ingaton ni roromuna. Raja nami, santabi, na masa di hami ma jolo hujokkon hami, raja nami. Tarsongon i do molo di hami Toga Sihite, molo ulaon sarimatua do, raja nami. Ndang apala hupasoal hami manjalo ulos holong, tarsongon i ma pangidoan elek-elek nami, raja nami. Mauliate ma. Mauliate ma, amangboru. Sapatina sungkun-sungkun nami, andorang so patari parham hata nami. Jadi songon ulos holong tu bere nami, manang pahompu nami, tu hamu amangboru. I do na hudokkon i, raja nami, marsantabi ujung hami. Molo di hami pomparan ni Toga Sihite, ndang apala somal dope hami manjalo ulos holong di ulaon sarimatua. Marsogot haduana adong do tingkina, raja nami, pasahatonmuna angka hasapasuna gabe tu pomparan ni damang. Songon i ma pangidoan nami, raja nami. Mauliate ma, amangboru, boasa las rohamuna. Nah, na denggan i, amangboru, inna suhut bolon, mauliate ma, oke, partingkian on pasahat hami ma muse tu hamuna, anggi parhundul nami. Gabe jala horas ma di hamuna, hami parhundul nami, songon i ma di pamoruon. Molo hadup sasintongna mangkatahon na tikus. Molo songon dia hami, memang na boto hamu do hami sada solu batu. Alai tangkas do dipangaruhon hamuna, molo di pahompu nami nangkin na marombar parboru. Isyaratna molo di bona pasogit, nga bertanggung hela nami manuju di dia inang nami. Alai molo marpahompu iba, pomparan na dia tu na taruhononta. Alai nga marpahompu tangkas, tarlumobi sian an, marpahompu sian an, nga hot goarna. Anggo di roha nami, molo tumbuh di roha nami, asa nami na songon tanda goar ni pahompu nami. Iyo. Wah, di nami na songon tanda. Ai dok hamu na songon i. Dison do muse di bere nami, marpahompu nami. Tangkas nangkin didok hamu na nomor urut 32 taon. Sihol do roha nami mangalap ulos tu roha. Asa mangkirap sian na dao manjou sian na jonok. Sihol hami tondina. Di tangkin do pangidoan nami. Sipata-pata pandingan bahasa i. Molo dung sian pangidoan nami nian, pasambulon pe nasida sada ma tu anak na, tu anakmuna. Na pahompu i, na marpahompu i. Sada ma tu pahompu nami, sada ma tu boru nian, songon na mangkirap, mangkirap sian na dao manjou sian na jonok, tu sirongkap ni tondina, asa anggiat tu lapatan nasida. Alai, hudokkon hami pe songon i, ihut hamu do adat na masa. Molo tung patah pe holong ni roha nami, ndang tajolo hamu i, aha ma sidohonon nami. Alai molo ndang pantas sasintongna, ndang apala on nian sagi. Ndang pola pantas, pantas ma nian songon i, ala nga marpahompu sian anak muse. Alai molo sian boru sungkun-sungkun dope roha. Alai nga sian anak, nga hot goarna be. Ndang berubah-berubah be goarna i. Ompu anu nama goarna. Marhite sian i nian. Pasal nama tu pahompu nami. Bahwa tu pahompu sada, sada ma tu pahompu nami boru, na ungkil nasida saluhutna. Molo sian boru alai songon i, ai raja do raja, na boru suhut, na boru suhut. Alai songon hami hulahula mana, jala hamu do hami ro panjalo pangidoan tu hamuna, patuparan kalau dari gede. Ipatuparan pangidoan nami tu hamuna. Pas komplit dari itu. Sampai itu sih, Bu. Itu luar biasa, mau aja. Nah, pengetahuan. Sada-sada ma jo namu sada. Mauliate ma di hamuna raja nami, tulang na basa, hulahula na burju. Toho do na nidok ni tulang i, mangkatahon na sintong i, memang ingkon hatahononhon do raja nami. Molo tangiang di angka pasupasu mangkirap sian na dao songon nidok ni tulang i, ndang ingkon parhitean na pasahat ulos raja nami. Martangiang pe hamu di bagasan jabumuna, sahat do pasupasu i tu hami. Alai atik pe songon i. Dison do hami na mardongan tubu asa tangkas dialusi songon pasuhuton bolon nami. Di pangidoan manang sungkunsungkun ni raja i, partingkian pinasahat tu pasuhuton. Jadi mauliate ma anggi doli. Nunga sian dos ni rohanta, laho pamaljuhon ho mangkatai, marhadophon angka tulangta dohot hulahulanta. Alai nangkin i songon na manrisik di rohangku anggi doli, di pangidoan ni hulahulanta marga Siahaan. Asa tung marhite tangiang nasida, mangkirap sian na dao manjou sian na jolo. Asa las songon pangidoan ni daging nasida nang pangidoan tondina tu borunta on na so marhamulian na opat nai. Raja nami, na laku denggan bodo denggan olo, angka hata ni hulahulanta dohot tulangta. Ima tong papasahat sian hami hasuhuton. Na paduahon muse, tung las dalan ni angka hulahulanta on, manang iangkon hita saluhutna angka amangboruna, tarlumobi angka na pinupusna on, asa tung denggan na parngoluonna marsogot, ba ima do pangidoan sian hami pajual ni suhut, anggi doli. Mauliate ma di hasuhuton bolon nami. Di angka na mangulahon adat on na putna tu jolo, ingkon manat do hita. Di angka konsensus dohot angka kesepakatan ni punguan i, i do sijujungonta. Molo tung adong pe perubahan di perlakuan, manat hita di angka na mardongan tubu. Unang gabe masigasipak hita di pudian ni ari, alani angka kesepakatan-kesepakatan situasional. Jadi songon i do nang di hita na mardongan tubu, tangkas sian hasuhuton bolon mangalehon pandangan, ba dos rohanta. Unang masigasipak hita marsogot haduan. Nian di angka hata ni natuatua, na siak na tatahi na binahen tu panutuan, ndang konsep ni suhut na gabe keputusan ni raja parhata. Alai hata ni hasuhuton porlu konfirmasion asa raja di angka pangkataion. Oke, nunga konfirmasion hami di pangidoan ni hulahulanta Raja Siahaan. Dos rohanta angka raja nami. Molo tung i pangidoan elekelek, manang pangidoanmuna raja nami tu hami pamoruonmuna, aha na gabe dohonon nami. Sitau manjalo ma hami disi angka tulang. Suang songon i ma nang di angka tulang nami annon. Tontu adong ma perubahan. Tarsongon i ma raja nami, partingkian hupasahat hami tu raja i. Jadi mauliate ma raja ni boru, di angka na masiolooloan di hita. Sihit sitangin di hita, ini kan memang konsensus muna songon i, bae lah, bae lah. Lesan dari amangboru, apalagi songon i dok tu hamu. Songon nangkin kurang taburu, begitu si pari pakai. Susah jauh bi hama kami raja bisa kita. Bahasa dulu hami, bisa tahu amangboru. Pantang, pantang do, jadi mangguruhon ma hami, hami sian jabu, jadi guru hamu, hamu, sudah ma dekat ki pangihut, songon i hata muna guru guru nasi. Mulai sian jabu, mata satu tak lagi tu, mata. Ele ini perlapatan kita masih padopahan, mata kasto. Masa tadi mau sebelah naik pakai dua nami tu hamu na. Murah pola, komunikasi. Nah, nah, kedua, masih ada tadi boru. Tadi mau tujuh nangkin i, roha do, pola tujuh pasang nai, mana tujuh sari ma tujuh do. Anang dapot masuk, udah tujuh, songon dia, tangkas ma dok hamuna, tadi mau tujuh ni boru nami, tujuh songon dia, tangkas tujuh pasang nami, mana tujuh sari ma tua, asa buat roha pasang. Mauliate ma raja nami, taringot tu tujung dohot tujung sari matua, holan songon pengertian ma molo di hami pribadi. Molo di hami Raja Sihite raja nami, molo sari matua do tujung do digoari. Alai molo naung sari matua idok ma i sampe tua. Alai molo di huta ni raja i, molo didok raja i pe i tujung sari matua, na uli na denggan ma raja nami, mungkin teknis na maraan on di tingki na laho pangampehon tu abarana, tarsongon i ma ra ate tulang. Alani i do nang boban nang patangkas. Alana molo tujung do annon ungkapanta do be. Jadi tujung na so parasi ungkap tetap. Alai nang pe beda do tujung sari matua, sari matua nang batas songon i ma nang boru ate. Songon i ma raja nami, mauliate ma, satolop ma hita raja nami. Mauliate ma. I ma sian hami hulahula muna. Jadi nang i patangkas hami. Songon pangidoan nami nangkiningan i. Manggolang anggo tujung sari matua i, kewajiban i alai ulos sian hami tambana nangkiningan i. Sada ma tu anakmuna, sada tu pahompu nami, sada mewakili bere nami boru nami. Songon na hurang anak. Na uli raja nami, boru nami, surati hamu. Santai baru setuhan betulan. Jadi songon i ma amangboru, na roha nami. Olo tulang. Sarupa ma na tong. Sada ma annon tu pahompu nami bawa, sada ma tong tu pahompumuna, sada ma annon hatopan tu bere nami. Di tolu ma, tambah sada saput, opat. Boha amangboru? Opat, berarti sada ma tu beremuna na marhahamaranggi ate. Olo. Na uli. Jadi beremuna boru, ibeberemuna rap pasahatonmuna, manang i ma mewakili ate tulang. Jadi opat gabe lima ma dohot saput ate. Opat dohot saput do. Sada ma tu anakna. Olo. Sada tu pahupuna. Sada ma hatopan tu bere nami boru na so namulian. Na gabe opat do tong, opat dohot saput. Ala tangkas do hamu tulang santabi, nang na mangajari tulang. Hamu do na mamuput hami. Penomat satingkat di atas ni hulahula i. Songon i ma. Toho tu, jadi lima. Sada ma annon tu bere nami na marhahamaranggi. Na uli. Jadi lima ma do. Lima. Boru nami, surat hamu. Jadi pinasahat ma muse partingkian tu. Jadi, tulang. Jongjong ma jala di, saya bere hita manggur. Na uli tulang. Jadi, asing ladang asing. Asing kuda, asing do na di gabe pomparan. Molo konsensus di raja sini di amangboru nami, molo ulaon sarimatua ndang pola dijalo dope ulos holong tu angka pinompar. Pas kebetulan songon i do nang di hami Panjaitan. Dos do nangkokna, dos buatna, manjalo dohot mangalehon. Jadi molo tung pe songon na masa na di hutamuna i, sian hami tulang rorobot Raja Panjaitan, molo parbue pe na hubuat hami, ndang pasahaton nami ulos holong, tong do songon na nidokmuna i, mangerbang ma tangan ni Tuhanta, laho mamasumasu angka pinompar ni lae nami, ibebere nami on, ba tangiang ma tamba ni boras parbue na huboan hami. Ba horas ma jala gabe ma, lanjut hamu ma amangboru, songon i ma haroro nami marsogot di parnangkok ni ari jaloonmu. Boha amangboru, mauliate. Na uli ma raja nami, mauliate ma tulang. Jadi boi sahat hami ma tong tu dongan parhundul. Mauliate ma di aha, di dunia, hamu pe sian hata hulahula tulang. Nama? Hulahula na marhahamaranggi Raja Purba. Raja Manang, mas hami ma i. Raja Tambunan. Tinambunan. Tinambunan. Hulahula anak raja i, Raja Harefa. Gabe jala horas ma nasida. Gabe jala horas. Jadi songon i ma amangboru. Inna roha nunga denggan nangkin singkop di pangidoanmuna. Ba ingkon hupasahat hamu ma muse tu hamu amangboru. Mauliate ma di hamuna tulang nami, hulahula nami, raja nami. Tangkas do tong paboaon nami apala di tingki on, songon dalanta martangiang tu Amanta na martua Debata, molo tung na marmiakmiak pe hupatupa hami raja nami, tung mansai las ma roha ni raja i. Jala molo taringot tu parjambaran, sidapot solup ma raja nami. Ndang dohonon nami jambar mangihut raja nami. Alai tingki na maralaman ma annon disi hupasahat hami angka parjambaran na hombar tusi. Na paduahon raja nami, di kesepakatan ni hasuhuton raja nami, jaloon nami ma tulang nami Raja Manullang pukul 9 manogot laho pasahathon ulos saput jala asa mangabit hita di partingkian, laos disi ma ra dipasahat da tulang annon angka ulos holong. Dung habis i annon, laos di tingki i ma tong hami, dung hamu selesai hamu mandok hata annon, ro hami mandapothon hamu pasahathon angka piso tu raja i. Udut tusi ma raja nami, dung salpu pasahat ulos saput, hujalo hami ma hulahula nami Raja Siahaan, di na pasahathon tu ujung sarimatua, suang songon i laos udur ma angka ulos holong na sipasahaton ni raja i. Habis i raja nami, sebelum masuk tu acara umum, jaloon nami ma angka bona tulang nami, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula parsian. Tarsongon i ma songon konsep nami raja nami partingkian hupasahat hami muse tu ho raja. Mauliate ma amangboru. Molo na roha nami, nga tung mansai uli nami di pangidoanmuna, di parjambaran, di pangidoanmuna. Ba, i do raja hita, songon na nidok muna hami, ya, hami parmangido ate, amangboru. Ya, jadi hami nga tung pa na konsep muna. Jadi molo parjambaranmuna tu di hami sian sia, ite na roha ala dora sogot taruhononta beda nami tu nang kosok nami. Jatisari, TPU Jatisari. Tonga 10 ma, amangboru. Tonga 10. Na uli, na uli do. Ade, hita hasuhuton. 10 pe ma. Na uli. Misalkan be, ibu, adong tangan. Ima jora, ima roha, ba, na sama pe itu angka nami, kami siamu. Nah, usulan ni amangborunta. Terus marata, memang ada itu aku, kayak apa? Itu, nah, setuju. Itu juga. Jadi, boha. Nah, ini dia pengen amangboru. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamuna dongan sahuta nami, raja ni dongan sahuta, tangkas do di pangalapan hata nami nangkin, hamu do dongan nami martukar pikiran. Raja nami, raja ni dongan sahuta. Atik adong di angka suara-suara dohot angka konsep nami na hurang lobi, partingkian hupasahat hami ma tu dongan sahuta. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu, keluarga besar Sihite. Jala nang songon i ma angka horong ni hulahula na rupa apa di tion. Jadi komitmen di hami di parsautaon sisada anak sisada boru. Jadi hami mangihuthon hamu do, na dohot hami masitaon on. Daripada di tingki on. Jadi toho do i, jonok inna partubu, jonok hami parhundul. Jadi apalagi songon do laengku na mambuat lae on marubat. Ya, kan pamotoan na laengku laho apalagi on lae on. Jadi alus rohamu, ari bae dutana pangkataianmu. Basiak ma hami, hami on dongan parhundulmuna nuaeng na laho mambantu keluarga besar Sihite. Songon i ma. Antong, di hamu na boru nami, pature hamu ma di bagasan, asa tapamasuk damang na tahaholongi on tu jabu na so binungka ni tanganna. Boru nami. Asa tongtong nasida di tuan nami masihohot. Jala di tingki na di tuan nami, boi nasida mamuji pasangan pormi di angka na masa, di angka na porseat. Antong na di tuan nami, pos roha nami di Tuhan pasahathon saluhutna angka na masa on tu adopan ni roha, tu adopan ni asi ni roham. Tu holan Ho ma na mangula hombar tu roham. Asi ma roham di hami di tuan nami, angka na marroha roha. Dongani ma hami di Tuhan, tung pe na mangulahon angka ulaon ndai tu angka ulaon holong dope di sian di tuan nami, Ho ma tongtong na manaturi hami. Puji ma sangap hami tongtong di tuan nami, Ho na mangasahon roha nami, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami, Sipangolu hami. Amin. Mauliate ma di hamu tulang raja i Raja Simanullang, songon i nang hulahula nami raja i Raja Sihara, angka turunan. Di naung saksihon hamuna tulang na burju, nion na binusmon, beremon, tu jabu-jabu na so binungka ni tanganna on. Mauliate do dohonon nami sian hami keluarga besar Sihite tu hamuna raja nami, marsogot jaloon nami ma di haroromuna tepat pukul 9 buru-buru, rade ma hami manjalo di haroromuna raja nami, sai Tuhanta ma na mandongani hita, na padaohon angka na so na nihilihon ni rohanta. Songon i ma sidohonon nami sian hami raja nami tulang na basa, songon i nang hulahula nami raja i Raja Siahaan. Mauliate ma. Mauliate ma. Jongjong ma hita, tajalo ma haroro ni tulangta Raja Simanullang. Horas. Horas, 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 horas. Jalo hamu parbue pir sian nantulangta. Salam sehat ma ate. Salam sehat ma tulang. Salam sehat. Di surgo hasonangan i, inganan na dumeng. Martangiang ma hita. O ale Tuhan Debata Jahowa, Amanami di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Ro do hami mamuji pasangaphon goarMu na badia i ale Tuhan, manghamauliatehon sude denggan basaM dohot asi ni rohaM di ngolunami. Tongtong do huboto hami ale Tuhan, Ho do Debatanami na manongtong. Na marasi roha dompak hami ale Tuhan, na manogunogu hami di bagasan parngoluonnami, sahat ro di tingki on, sahat ro di manogot on. Tuhan, di bagasan haporseaonnami, pos rohanami tongtong ale Tuhan, Ho do na pamasahon angka parsirangan ni pardagingon sian angka na huholongi hami. I ma apala dalannami di parpunguannami di tingki on ale Tuhan. Ro hami sian tulang Manullang mandapothon berenami, mandapothon keluarga ni berenami ale Tuhan. Na ro taliluilu dompak Ho ala na tinadingkon ni ama na hinaholongan nasida. Tuhan Debatanami, holan Ho na tuk mangapuli roha, holan Ho na tuk mangalehon pangantusion ale Tuhan di dalan na pinamasam tu parngoluon ni jolma. I do panghirimonnami ale Tuhannami di keluarga ni berenami. Dijou Ho ibana tu lambungMu. Dipasupasu Ho ma ibotonami nang angka berenami saluhutna. Dongani nasida ale Tuhan marpos ni roha dompak Ho, asa tongtong tarapul rohanasida. Margogo nasida ale Tuhan mananda angka dalanMu, dalan na maol, na so diantusi rohanami dope di apala tingki on. Alai tongtong marhaposan tu asi ni rohaMu ale Tuhan, gabe dapotan pasupasu nasida di ujungna. Papos rohanami saluhutna ale Tuhan, asa hupasahat hami na huhaholongi hami on tu adopanMi. Suang songon i ma ale Tuhannami di paradaton-Nami, di habatahannami ale Tuhan. Na ro hami tulang na pasahathon ulos parsirangan ni pardagingon sian berenami on. Dongani ma hami ale Tuhan, asa boi huulahon hami on di bagasan panuturion, di bagasan asi ni roha. Tuturi hami tongtong di bagasan dame, jala pargogoi hami ale Tuhan, pasahathon angka hata hamonangan i tu keluarga di apala tingki. Martangiang tu Tuhan Guru, sian urupanna do ho. Molo tung pe di bagasan tingki on hami tulang pasahat ulos parsirangan, alai anggo tangiangnami tu Tuhan i, sai diramoti ma hamu, tarlumobi ma borungku, di na parmudumudu, di na berenami na tininggalhon ni berenami na jumolo. Hata saotik tu bere nantulang, tu bere. Oh, i do, nah, jadi songon i ma, songon ulos parsirangannami tu ho bere, sai dijou ma ho tu lambungna. Songon i ma acara songon mambaen saput tu berenami. Na uli tulang. Mana yang mundur? Jalan, jalan. I do. Iya. I do. Tiup ma sana. Kok kemarin? Iya. Tong ma, tulang. Haha ni on, berem on. Ni on. Semoga Tuhan memberkati kakak dan keluarga-keluarga semuanya dan adik-adik. Selamat jalan untuk abang di Bandung. Semoga Tuhan memberkati. Kami turut berduka cita sedalam-dalamnya atas kepergian bere kami. Metode sai dipasu-pasu peninggal di bere nami. Sai dipasu-pasu Tuhan. Boru nami, telepon aku pason. Parboru nami, parboru, dan di Tuhan, Tuhan. Dan aku yakin dan percaya, aku juga baru mengalami. Boru nami akan menerima berkat yang luar biasa dan memberikan yang terindah pada waktunya dari Tuhan. Juga buat boru nami yang laki-laki, aku juga punya anak satu laki-laki. Sekarang tanggung jawab itu ada di tanganmu. Adik-adikmu bukan kehilangan bapak, tapi kau yang kehilangan bapak. Sekarang kau bertanggung jawab pada semuanya, terutama mama. Dukung mama, hibur mama. Ya, baik mama ya, baik mama. Selalu bercerita-cerita apa yang mau diiniin mama, gimana udah tahu umpamanya biasanya, tetap aja cerita ya, cerita dan umpamanya mama kan mengeluh, berangan-angan gitu, dihibur ya, biar panjang umur mama. Berdoa selalu sama Tuhan. Bapak Sio ya. Nah, kalau orang Batak, bapak meninggal siangkangan atau laki-laki yang jadi penggantinya. Jadi kamulah nanti di rumah ini sebagai pengganti bapak. Sio, nantulang i. Sahat ro di tingki on, kematian itu masih misteri. Jala kematian itu, perpisahan itu sangat menyesakkan. Apalagi molo tompu parlao ni angka na tahaholongi. Atau songon i do na masa tu bere nami Sihite on. Alai dipamasa Tuhan i do tu angka jolma. Jotjot songon i masa di parngoluon ni hita jolma. Dijou do au na laho mandao tu Ama na di surgo i. Laho ma au, Tuhanta Jesus. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami lohot tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Horas ma amangboru. Horas di adangan, horas pe ndang so masijalangan. Batutu. Asa tong hami marhaposan jala mangguhi jo pasangaphon Ho, saleleng ni bangunan bope. Ale Tuhan pardenggan basa jala parasi roha, diida jala diboto Ho do ale Tuhan, i ma parpunguan nami di bagasan sadari on. Hita pasahat Ho. Parjolo do pasahat tu mauliate tu Amanta Debata. Nang pe songon na so tarima balasan i, ingkon dohononku do mauliate tu Tuhanta. Di tontu diboto do ito holong ni rohami tu laengkon. Alai on ma. Jadi songon i ma di ho boru, Ompu Siobor. Na jui tingki marhasohotan ho boru dohot laengkon, tangiang do pangidoan nami. Asa marsibar songon ambalang, marrongkap songon balang. Di hamu di tonga-tonga ni rumah tanggamuna, di tubuan ni anak nang di tubuan ni boru. Dijalo ho do ito basa-basa ni Tuhan i, di tubuan ni anak, di tubuan ni boru, jala tangkas do marpahompu dan masyarakat. Nga ringkot hagoranmu Ompu Siobor. Tung pe ito ndang adong pargoaranmu. Alai ndang boi dope hot siholongan nami tu ho. Ndang dihalongohon roha nami pasahathon ulos on tu hamuna, ulos tujung sarimatua. Disangkapi roha nami do nian, asa saut-saut matua hamu ra dohot hela nami on, asa boi botoon nami tu hamu jumpa di desa on, ulos sarimatua ma i do di asa roha nami. Alai coba sumangkap dalanna, Tuhanta do na patulushon. Molo tung songon on pe, dan boru, Ompu Siobor, na boi pasahat hami tu hamuna ulos tujung sarimatua. Ingot ma ito boru, holong ni roha nami tu ho. Dison do hami hula-hula, holong nami tu hamuna saluhutna. Molo tung songon on pasahat hami las ma roha nami boru. Sai gomgom tongtong Debata ma, gomgom angka pinompar saluhutna tulang ni ari on. Didok Debata ma di ho, ditambai bisuk tu tulang ni ari on, laho marguru angka pinompar saluhutna dohot pahompu i. Asa gabe jolma na bisuk i pangabahan ni angka pangidanghon nami angka pinompar, dapot hamu na muli. Sai margoar ma Debata di patantanganmuna, dipatudu angka sirongkap ni tong di pahompu nami, pahompu saluhutna tu hamuna. Jumpa di hamu tamba silas ni roha, baen ganjang ma umur, baen las tu roha, jos ma roha. Tangiang do pangidoan nami, sai dijalo Tuhanta ma i, dilehon ma Debata tu siganjang ni umur, dohot angka sirongkap ni tong di pahompu saluhutna tulang ni ari on. Sahat ma ito pandangan pasahat hami, asa sahat-sahat ni solu, sahat ma ito pasahat hami ulos tujung sarimatua, sahat ma tu pararasan, sahat ma tu panggabean. I ma sian hami tu hamu, pasahat. I ma tutu. Sada ma tu pahompunta, sada ma tu lae naposo on. Sada ma, haleanghon ma tu berenta i sonang, haleanghon ma, haleanghon. Terus, sai ditaruh tinangi marbinege ma tu ate, pasahat ma tu hamuna hombar tu pangidoanta. Begitu. Sian jolo ma baen, sian jolo. Asa dipudi parulang saur busur parahora ma pahompu nami tu joloan ni ari on tu hamu. Martinodohon anak, martinodohon boru, tumpahon Tondi nami sipasahat Debata nang tu hamuna. Horas ma hamu saluhutna. Jaga mama, perhatikan mama, jangan mama terlalu bersedih, ya, pangku dohot tulang. Kita tidak bisa menyangka dan tidak bisa menduga. Jadi, itulah permintaan kami kepada moyang kami. Selamat jalan ya, Amangboru. Amangboru baik banget. Waktu bapakmu meninggal, Amangboru yang ngurus. Sekarang Amangboru udah sama bapak. Udah ketemu sama mamaku juga. Makasih, Amangboru. Waktu itu Amangboru luar biasa banget ngurus pemakamannya bapak. Sekarang Ona nganterin Amangboru ya, Amangboru. Amangboru baik banget. Yang kuat ya, Febri, Karina, Devi, Angel. Sehat-sehat kalian semua, Namboru jangan sedih-sedih. Sehat selalu ya, Namboru. Tetap ma Tuhan i na mandongandongani eda, na mambahen eda kuat. Suang songon i ma tu bere nami. Kasihlah semangat terus sama mama. Janganlah pernah kalian meninggalkan mama, selalulah kasih semangat. Jadi sehat-sehat kalian semua, selalu berjuang untuk maju dan jangan pernah. Jadi tu pahompu nami, sudena mauliate ma di Tuhan. Molo baen hami, songon au pribadi, karena jarang be ketemu, ba, sipata gabe tarsongon do au. Alai on ma dalan ni Tuhan. Tuhan i baen pe las ni roha, baen pe buruk ni roha, dipatinggal Tuhan do sudena. Dibahen i. Salam tulang, cium tulang i, doakan tulang gitu. Di lambungmi, o Jesuski, tung na mardame roha i. Maporus, sai na badia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosa nami songon panesanna hami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Marende hami manjalo haroromuna, molo tung pe di bagas hami laho manjalo hamuna, las ma rohamuna. Gabe, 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 mas ma eda, nangkok ma eda. Jesus do donganku, salahku i. Tuhan, boi ma hami marhite Tondim, Tondi Porbadia i, asa saut tu rohanami apul-apul na sumurung tarlumobi tu keluarga on. Jumolo sesa dosanami ale Amang, asa taruli hami di sude angka pasu-pasum. Lobi ma saluhut keluarga besar amangborunami Raja Sihite na gabe mandongani keluarga ni ibotonami, laenami dison. Mauliate ma di Ho, pasahat hami ma elek-elek tangiangnami on. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan sihophop sipalua hami. Amen. Jadi, parjolo hita mandokkon mauliate tu Amanta Pardenggan i. Nunga di bagasan haroro ni roha hita nuaeng di pamudi ni ompunami, Ompu Sioduli, di tonga-tonga ni bangsa. Parjolo dohonon nami mauliate tu hamuna Raja Sihite, dongan tubu ni boru nami saluhutna. Siala bereng nami do, bereng nami rohamuna, sada ni rohamuna. Di na laho manimani jala mangulaon ulaon di parroha ni boru nami dison. Sai tu hambana ma angka dada ni hamuna do, las ni roha di joloan on. Pajumpang hita na sogot di bagasan las ni roha. Baik, betul-betul sudah mani Tuhanta, Tuhan, saya bilang mungkin ada. Saya yakin dan percaya kamu pasti bisa mengayomi kakak-kakak mama adekmu ini. Jangan bikin mama bersedih. Usahakan hibur mama. Pesan saya, kalian semua harus kompak, bikin mama jangan sedih, hibur mama ya. Sorry, mama, kalau kita sambutkan, mulai. Tapi saya percaya, kalau kita mengandalkan Tuhan, kita pasti kuat, ya. Serahkan semuanya. Unek-unek, apa pun masalah yang kecil sampai yang besar, semua serahkan kepada Tuhan, ya. Ya, lewat kalian nanti mama ini bisa sehat. Doanya itu ampuh, doa seorang ibu itu ampuh, walaupun kami ini sangat-sangat awam. Saya tahu, ini ito saya, mulai dari kecil saya kenal, kami satu kampung. Boru namboru saya, rumah kami dekat. Jadi, tahu betul tulang, ya. Jadi, sekali lagi, saya harapkan kepedulian kalian ini sama mama, jadilah anak yang teladan di hadapan manusia, terutama di hadapan Tuhan. Ini untuk Rio Sanai, horas ma hamu do manjalo, huhut gabe margogo ma ho di angka parsorion manang parmonding ni lae nami, asa margogo tu anak nami. Jadi songon i ma sian hami tulangmu na burju, mangarade ma hamu naeng ro ma pahompu mandapothon hamu. Mandapothon ompungta. Salam, salam ompung, siup ompung ito. Ayo. Hagogoon dohot hapulapun do dilehon Tuhan i. Pasombar Sihite, tubu tanggal 5 bulan 6 1963. Marumur ma ibana 58 tahun 7 bulan. Marumur ma ibana tanggal 17 Januari 2022, tahun 22. Anak ni ama nami on, ama ni ama. Ama na manubuhon anggi nami on, Willy Sihite, mangalap boru ni raja i, boru Manukan sian Huta Babian. Ianakhonna ualu, opat na baoa, opat na boru. Angka anak siangkangan na margoar Bonar Sihite, mangalap boru ni raja i, boru Purba, sian Lumban Torat, Purba Dolok Sanggul. Anak sipaidua, Osman Sihite, mangalap boru ni raja i, boru Manukan. Tong do sian Huta Babian. Anak sinomor tolu, margoar Parka Sihite, mangalap boru ni raja i, boru ni Tambunan sian Parlilitan. Anak sinomor opat, on ma na tapado-pado, i on na margoar Sorong Pasontar Sihite. Anak boru na marparulian, boru siangkangan, hupahupaon hami ma tu amangboru, anak ni amangboru nami Simamora, hutana di Sosor Boti. Boru sinomor dua, hupahupaon hami ma tu amangborunami anak Simanullang sian Silalahi. Boru Simanullang, dipaulahon hami ma tu anak ni amangborunami Sihombing sian Lintong ni Huta. Paopathon boru Simanullang, dipaulahon hami ma tu anak ni amangborunami Purba sian Sibulung. Ia tapadopado i ma Pasonta Sihite, Ompu Tio Sihite. Ianakhonna lima. Boru ma i opat, sada ma i baoa. Ia boru siangkangan i ma na margoar Rina boru Sihite, nunga madung amang inang 32 taon. Boru si nomor dua, Heti boru Sihite, nunga madung amang inang 28 taon. Boru si nomor tolu, si Febri Sihite, anak Febri Sihite, i ma anak baoa naung marhasohotan, jala nunga dibasabasahon Tuhanta nasida sada baoa, i ma na margoar Sion. Boru si nomor opat, Febri boru Sihite, marumur 21 taon. Ia boru siampudan na margoar Enden boru Sihite, marumur 10 taon, di bagasan parsikolaan dope boru siampudan. Naung marhasohotan i ma na margoar Febri Sihite na mangalap boru ni raja i, Harepa Siagian. Jala nunga dibasabasahon Tuhanta sada anak tu nasida i ma na margoar Sion. Jadi nunga marpudi amanami on i ma Ompu Sio Sihite, opat ma boruna jala marhasohotan dope, pungu ma pinomparna ni ama na jumolo di Tuhanta on, pitu ma pinomparna. Parsahiton ni amanami na di ari Minggu jam 10 manang jam 6 sore diboan tu rumah sakit Kartika Husada jala tompu do sahitna i amanami on. Jala disi ma marujung amanami on jam 2 3 pagi di hari Minggu, di hari Senin, tanggal 17 Januari 22. Songon i ma inang amang raja, songon tu baen singkat ni amang di Roda Tuhanta, na boi hupatorang hami, mangido hami tu hamuna raja nami, inang soli raja, asa manang hamu keluarga on, asa tarjalo nasida na masa on, na pinampehon ni Amanta Debata tu nasida, asa tung tangkas do angka na mula disi sian pamatangna, asa tung papamanganna tu angka na mula. Songon i ma sian hami hasuhuton, manjahahon jujur ni ama na jumolo di Tuhanta on. Jadi kemudian na i ama, pataruhon do ama na taholongi on tu TPU Jatisari. Jala sinur do rohanami di hamuna, di angka di hamuna, rap hita hudurung manaruhon ama na taholongi on tu inganan parsaripeon i. Songon i ma sian hami sian hasuhuton, mauliate, godang ma dohononnami tu hamu. Horas ma jala. Khusus kepada anak kami, ya. Kalau di dalam bahasa Batak dibilang, pitu batu martindi saut sada sitamba dokdok. Pungu emang. Jadi, hona ma tiruan di angka ibotong on. Campur dengan keluarga Sihite. Kalau ada punguan-punguan datang. Perkenalkan diri, ya. Lumobi tu pomparan ni hahadoli Pandera. Paima sogot sahata. Ale Amanami na marbangsat banua ginjang, mandok mauliate do hami tu Ho, ala diiringiring Ho do hami sahat tu tingki on, ale Tuhan. Ale Tuhan Debata, na marsirang ma hami sian amanami na paholongi hami, ma keluarganami satahi saoloan na adong di pamahan. Tuhan, sai jalo ma di joloM, ale Tuhan. Tarsongon i keluarga na ditinggalhon ni amanami on, ale Tuhan. Lehon hagogoon, Tuhan. Lehon hasehaton di nasida, Tuhan. Pasahat Ho, boi nasida tarhibur, ale Tuhan. Tarsongon i hami saluhutna, pasahat hami ma ngolunami tu Ho, ale Tuhan. Ho ma mamasumasu hami di bagasan pangoluonnami. Sahat tu Ho ma dangdang tondinami. Mauliate ma di Ho. Amen. Dia edangku dison, sai margogo ma edangku, dia eda ya, margogo ma edangku, pake angka pinompar ni eda ya, godang do eda sisareon, eda, dia eda ya, ndang adong be ibotonami dison, eda ma na gabe ama, gabe ina, eda ya. Jadi sai margogo ma eda pasahat eda sude na ingkon di ngoluna tu Tuhanta. Tuhan do pangalualuan na sinuru ni eda ya. Di hamu keluarga besar, manang, dison ro ma hami. Na turut do hami di parhorasan manang site. Marmansang do dalan ni Jahowa laho ma tu hita hajolmaon. Adong do posisina songon angka na masalpu i marpesawat. Alai jam pesawat i, tidak tarida. Adong do di tingki na mandalani. Na dijou Tuhanta. Adong do panasi dope. Jadi parlalu ni hata haholongi on, ama, asa site on. Ndang pola rencana ni Tuhan do i saluhutna. Andor hata i nian, naeng ma nian. Ganjang umur, bisa berak. Kepada anak-anak ya, kalian yang diharapkan untuk mama itu udah jadi bapak dan jadi ibu sekarang ini, karena sudah ditinggal bapak. Dan kalian sudah jadi anak-anaknya, ya, apalagi Henry yang sudah ini ya. Terima kasih sama Tuhan, sudah diberikan satu momongan. Jadi, almarhum ini punya nama ini, bukan Bapak Rina lagi. Jadi, siapa namanya? Jadi, itu udah satu kebanggaan. Udah punya nama baru, ya. Ya, panggilan. Jadi, itu harus kita syukuri kepada Tuhan. Dan mudah-mudahan nanti si Ucok cepat besar, apa, itu bisa nanti, ya, kalau punya mungkin nggak dikenal, tapi akan dikenal nanti di hari setelah dia dewasa. Jadi itu ope, itu, mohon saya Pak Bupati, maaf, Pak Tuhan ini. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Dijou do ahu, dijou do ahu. Sesa dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami jogihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Pangido amangboru, rap targogo hami songon tulang, na tulang. Sapudi ma rap jolo, parjolo ma rap na sahat tu tulang rorobot, baru nang tu raja Siahaan, tingki pasahat hami tu hamu. Kuasa Tuhan yang bekerja di keluarga ini, dan juga kuasa Tuhanlah yang memberkati kalian di setiap aktivitasnya. Ya, Mang ini sudah tua. Kata tulang tadi, orang secara psikologis, orang makin tua memang pikirannya makin turun, ya. Jadi murah, nanti gampang tersinggung. Lihatlah, besok-besok pasti gampang tersinggung. Tapi kalau kalian baik sama mama, pasti doanya pun akan tulus supaya kalian cepat-cepat dapat jodoh, yang belum dapat kerjaan, dapat kerjaan, ya. Kalianlah nanti yang bantu mama ini. Nggak ada yang lain. Tiop ma gogo, haporseaonmu, unang ho bobo. Paluaonna ho ma antong sian na sajea di tano on. Paluaonna. Martangiang ma hita. Tuhan Debata Amanami di bagasan Jesus Kristus. Tongtong do goarmu na badia i hupajoujou hami ale Tuhannami, di punguan arsak ni roha di apala tingki on. Ala huboto hami ale Tuhan, sian pamotoanmu do angka na masa on. Sian sangkapmu do ale Tuhan angka na masa on di parngoluonnami. Jala di bagasan i ale Tuhan, tongtong do dijouhon Tondimi, asa tu Ho saluhutna hupasahat hami. Gabe boi tarilu hami, gabe boi tarapul rohanami ale Tuhan. Gabe boi margogo hami. Jala di ujungna Tuhan, hombar tu lomo ni roham, boi dohononnami tu Ho, mauliate di sude denggan ni basamu. Roha Tuhan, tu joloan ni ari pe. Dibahen i do ale Tuhannami, sihol rohanami tong tumangihon saotik nai hatami ale Tuhan. Sebelum sahat tu huria hupasahat hami bangke ni natuatuanami na huolongi hami on, asa hupaborhat hami tu inganan parsatongkinan i. Jongjong ma hami ale Tuhan di na manangihon hatami, jala parbadiai ma hami marhite Tondimi. Holan di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, mauliate ma di Ho. Songon on didok disi. 1 Tesalonika 4 ayat 13 sahat ro di 14, hujaha ma di hita. Selanjutnya, kami tidak mau, saudara-saudara, bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berdukacita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong na setia sian Tuhanta Debata, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma hita on, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amin. Horas ma di hita. Jadi, jumolo dialap Tuhanta sada ama sian jolonami. Alani i tama hami ma tu mangadu godang di hamu ama. Tung so tarbalos hami na denggan ni basamuna i, Tuhanta ma na mamasumasu hita sude. Songon panipuli ni hata pasupasu, hata panipuli sian hami. Songon hata ni natuatua ma. Tutu ma na duhut di uma di oke. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami, sai unang mangua, unang mose. Mauliate ma. Martangiang ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Kepada engkau, tu ho ate amang da, ianakhon siangkangan, mulai sadari on, di ho nama beban na umbalga, patureturehon ibotom dohot dainang on. Ya, berarti kita bukan sebuah penderitaan itu yang harus kita tonjolkan di hadapan Tuhan. Alai tama ma ho mandok mauliate tu Tuhan i, ala ro do angka na mangkaholongi hamu, sian horong ni hulahula, aleale, tarlumobi sian huria, patoguhon rohamuna asa dapotan pasupasu hamu di bagasan partinaonan on. Ya, kita harus bersyukur bahwa tanggung jawab itu diberikan kepada kita, berarti cara Tuhan membentuk kita untuk menjadi karakter yang lebih baik. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot tu harajaonna i, olat ni on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Mari kita los di Tuhan Debata.